Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Bang Tile mengajak kepada seluruh warga encang, encing, nyak, babe, ya enggak, khususnya orang Betawi di acara Lebaran Betawi. Kapan? Tanggal 19 Juli sampai 21 Juli. Jangan lupa di mana? Di Monas. Pokoknya kudu nyampe. Kita banyakin silaturahim. Jadi umur panjang, rezeki murah. Oke? Kepada teman-teman, saudara semua, encang, encing, nyak, babe, keluarga besar, mobil khusus orang Betawi, ya enggak? Kudu datang di acara Lebaran Betawi tanggal 19 sampai tanggal 21 Juli. Insya Allah ada Bang Tile akan nongol di Monas bersama teman-teman dan rekan-rekan seniman yang lainnya, kumpul bersama dalam rangka memeriahkan Lebaran Betawi. Oke, datang kuy kuy, berangkat berangkat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.